Hai, what's up guys? Masih bersama saya MJSN Motion Studio. Oke, pastinya teman-teman penasaran kali ini sound efek apa yang akan saya bagikan, yaitu sound efek distortion wave. Efek ini sangat-sangat wow tentunya. Teman-teman bisa mendengarkannya sendiri. Wow, seperti menggema. Oke, sound ini cocok untuk membuat film-film yang mungkin agak horor gitu kali ya, seperti itu. Suara bassnya oke, gimana? Menarik bukan? Bagi teman-teman yang ingin mendapatkannya, langsung saja download di deskripsi. Itu di bawah video saya, setelah saya sertakan linknya, teman-teman bisa downloadnya di situ. Dan jangan lupa untuk tonton video saya yang lainnya, karena tentunya masih banyak sound-sound yang akan saya share ke teman-teman sekalian. Oke, mungkin cukup sekian. Jangan lupa untuk tonton video saya selanjutnya. Thank you.